Amaru, a mi shani gari ka ti chaŋ ti gbuni ma n-ti ʒini suutu noli yaa. Isija ti kpuɣi bindirigu maa na ka ti di. Ti zo maa chaŋ bindirigu maa kpuɣi ti. Cham ti yuli nya, chana cham ti yuli nya, n yɛtɔɣa maa. Isima yini yom, n chɛ ba wuntaŋ ni ti. Shani! Shani! Hey, Shani! Shani! Shani mini Amar yɛtɔɣa ŋɔ niri baŋ ni soli. N tim Shani, Shani chaŋ ti zaŋ bindirigu ka Shani chaŋ ti yuui ka yɛli Amar dolisim chaŋ ti nya Shani. Nyin gba chaŋ ti kpalim beni. Chaŋ yiɣisi naba naba ni ti ti kpuɣi bindira, chɛya ti kpuɣi bindira ka ti di. Ka bindirigu ŋɔ. Eh? Wa. Ya. Nya. Wa. Salma mi. O ʒi lahabali suŋ na. To, nya ka ti na. Gafara n jaba. Eh, garma. Oi, Aisha. Oi, purjera, purjera. Purjera. Eh. Eh. Ami Aisha yamba wa ta mine ni ma ta pasha ma. Fushin ma. Eh, yamba wa ta mine ni ta pasha ma. Yan laha kana yi ma kai pro yin namna. Eh, Aisha. N na ku bɔri n binyahari maa ka di yɛrima ni dee sani ni kpɛna ka a ti di kpɛma na oi amiya paɣa chɛni ni o yuli eh ma alaafee Eh, alaafee n yaba eh ni daa ku kana ka a ku bukaata maa tima ka m bihi ayi maa kpima n tiɛha bin ku kpi n yaba di bi tuui di naba ka ariziki maa ku kana di ŋmanila mɔɣili ni yi kpee kom la n yɛn niŋ bi paɣa Naawuni n ŋma ʒiri Ai, Aisha! Man yɛli yaba o daa pun yɛli ma ni ŋun tuma bi zaandi soli. Di niŋla man maŋmaŋ lahiʒibisi. Nyamiya! Nyaba. Man tuma di bi zaandi soli. Oi! Ee, amaa n yaba. Ee, din tahi ma na maa, alaafee ka pa alaafee. N ni yɛli ni alaafee ka pa alaafee maa, ee, m mali ʒimi. Ee, mali ʒimi, mali, a kuli ʒimi ma. Di ku tooi niŋ ka daadam yɛn mali ariziki ŋɔ ka n ka ŋun ti yɛn diri fali. Eh, n yɛrila m biɛhi maa n-lan kani maa. Ariziki maa mi beni pam. So naa ka n shiri ku mali laɣiri ŋ-ŋɔ ka ti kpi ka bi nya ŋun yɛn di n fali. Bia ka n yɛri maa, amaa di tu ni n ku mali nti ku yɛn kpi ka so gba ku yina ka bɛ wuhi ni n gba dini n-chani maa. To dini muɣisi ma pam ka n yi chaɣ n kana ti lee paagi. Ee, ka a kpe di ni n-sɔŋ ma. Kai! A ʒiya, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ka miri dan shɛli kam, ka lala yɛtɔɣa ti pala yina a noli ni. Wula ka n daa yɛl a? Ee, tuma ŋɔ ni yɛn tum, m bi bɔhimi din nani ka ee, din nani ka ee, ka tuma ŋɔ ti tum zuɣu n-naai, ka a ti yɛn daa bɔrila bia. Ee, a yi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ka lala yɛtɔɣa ti pala yina a noli ni. A ni kpi. Yi maŋmaŋa n-yɛn kɔŋ a nyɛvili. A wumya? N ka ti chaŋ ŋɔ yɛtɔɣa yina a noli ni. Eh, Asia! Salma! Oi, Asia! N dan tam yɛla zaa. Eh, a yi dam biɛli, o mali biɛhi tabi o. Eh? Eh, mala. To biɛhi ata maa dabba ayi ni bipuɣiŋga. Lala bipuɣiŋga maa ŋun n-nyɛ ŋun ti yɛn gbubi daŋ maa. Daŋ ŋun nyɛ ŋun ti yɛn gbubi daŋ maa. N yuun da n-yaba. Liɣiri ŋuna, liɣiri ti n chibi o pam arizichi maa ŋuna di ti ŋmala kom. Nyin di ŋɔ ti be n-beni gba. Asia. Ah. Asia. Kawai ka yi a tiŋ puuni polo maa n kana ti kuhiri lala. Eh? Asia. Timsi o yɛli ma din tahi. Bɔyɛ niŋ. Eh? Chɛli fɔnfuri ka yɛli ma. Timsi o yɛli ma din tahi. Bɔyɛ niŋ. Abba wahala wa abba. Yɛli din biɛni, yɛli chɛli ka yɛli, chɛli kumsi ka yɛli. N bi chɛbisa yɛn chani la n zo jinwari paɣa maa sani. N chaŋmi ka o mini o kuli ʒiya diri fiila. Ai, di kuli ʒimi ka o ti lu. N ku kaani yɛla, n ku kaani ya n-ti ya ni ni n be Danko mini o paɣa m-be ba ni bani kum bihi ayi shɛba ban daa kpi maa ba. N bɛ Danko mini o paɣa Baamunu ka daa bani n-tum ma tuun shɛli ŋɔ maa. Bɛ daa pun yɛli bɛ tumtumsa ka man alahichi molo ka n chihira. Naawuni zuɣu zuŋɔ yɛn ʒirila dooni ka bol o bɛn yi dundɔŋ ŋɔ ni. A ʒiya isi kpe duu. N dɛli alaafee ka pa alaafee ka n bɔra ŋɔ maa. Mani n-zaŋ liɣiri m-me yili ŋɔ yil titali shɛli din ku zaya ŋɔ. Ku gili nyaaŋa maa ka a ti nya yili maa maŋmaŋa. N zaŋ a na nti pii duri n-ti a ka ti a paɣa ka ti a bihi ka bɛ beni. Ya mani daariziki m-bala. N be Naawuni zuɣu mini a miri yini ŋɔ, a tampuɣili ka di ni, a wahala ka di ni. Tɔ amaa Naawuni zuɣu m-beli, m pɔya ka bi labisi, m beli, m bi tooi gbihira, yuŋ yiɣisibu, m bi gbihira. Bɛ daa pun yɛli yɛlli ŋɔ Naawuni zuɣu ka n chihira, shee din ti niŋ ŋɔ. Oi, n ti zo. Yɛli bo ka bɛ daa yɛli, ka yɛli bo n-niŋ? Ɛhɛn, m bela bɔhi a mi ni wum. A daa yɛli ma duu ŋɔ ni, n labina ti yuli m mini a Naawuni zo di ŋmanila boli yoli n-nyɛ li. A daa yɛli ma mi n naai yi tuma maa bee n yɔla yoli yi booni ni bo ni grand duty bee ungaran duty ni ka bɛ yɔli a yoli maa ka a zaŋ chaŋ ti me a duu kpila ata n-va a paɣa mini a bihi ka yi chaŋ ti beni. To a mi ni daa yɛli ma ni ti zuŋɔ ku gari yuun pia chani m-bala maa, m bi nya ka a yɛli shɛli. Eh? To n zuŋɔ bɔri ni n yɛl a, a mini a paɣa ni a bihi ka yi yi nti bo duu luɣ shɛli polo. Dinzuɣu ka m bɔr a maa. Alhaji Moro, N ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n suhu saɣimya pam. Alhaji, nyin maŋmaŋ mi ka ni be yili ŋɔ biɛɣu yi neegi, nyin niŋdi ti kaman mini m paɣa ni be zaa ka ti paara n suuri noli. To ka zunzuŋ ŋɔ ka a ti yɛli ma ni n yim yili ŋɔ. Zom Naawuni ka n ʒiri kul ku tooi be a yili ŋɔ bee di nyɛla nyini n-kariti ma, ya polo ka n yɛn chaŋ ti kpe? Alhaji, kpahim suɣir o. Alhaji, kpahim suɣir o. Ni bɔri ni n yɛl a shɛm, di nyɛla kaman ti tum a la taali shɛli. Zom Naawuni ni n yɛli ma. A yi yɛli ma. Ka ti tim di sandaani niŋ, ka chɛ a shiri kariti yi polo ka ti chaŋ ti kpe. Ka dinzuɣu kpahi suɣir o. Nyama m-beli n-di na sɔɣira a ni yɛli li maa, tɔ amaa yuri maa tiba wum li. Man ku tooi be dundɔŋ ŋɔ ni ni n daarzichi, ka yɛn chaŋ ti kpuɣi bukpahinim soli na ti zaŋ niŋ kɔbili ni. Ka bɛ mali ma nahinda, n ku deei lala yɛtɔɣa maa ŋuna. Man maŋmaŋ chana ti vihi ni nyini m-be danko a mini a paɣa baamunu. Yini n-di deei shɛli ni n-deei a mali nyɛvili. N di bɔrimi ni n chaŋ a mini yili, di mi ŋmani a ba pam ni bɔri a ba o kpɛma o yuya pam. Di ni niŋ ka nyin yɛlim o ni n dolisi amiliya yi yili ŋɔ ka kana. Ŋɔ di bia wo kana ti yiri ka naa labisi. Mama bɔra shinkaafa. Ni ʒim maya. Wula m be dɔŋko. Alhaji ni bɔya ka a kpe maa wula yɛtɔɣa bɔ ka o lee di yahi ka a kana maa so ti saɣim di ŋmanila so saɣiŋgu kpɛbu na ka a kpɛna maa wula wula o yɛla la taali. Yɛtɔɣa paati Ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm naɣila Naawuni. Yɛlibu m-bala. Alahiʒi ni boli ma maa, o yɛli ma yɛtɔɣa pam, yɛtɔɣa maa ka di muɣisi ma, dama o yɛli ma hal ti yɛli ni ti ni be o yili ŋɔ ni ti yuuya. Di zuɣu ka ŋun mi ni gɔri n-vihira ŋun maŋmaŋ gɔrim puuni. O vihimi hal ti nya ka ti ni be o yili ŋɔ maa ni ti tumdi o la chuuta. Domi chuuta maa nyɛ dini ni ŋun ni lihi o nyaya ka o bihi ayi shɛba ban daa kpi maa ni mini a kɔbili. Ni zuŋɔ ni o pomi ka bi labisi ni ti kahim ti nɛma n-yi o yili ŋɔ. Ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm. Ti kuli ni bahi kahi ti nɛma ni mo taai pam. Ban suɣiri, suɣiri. Wai man, man baabuli abba, salima bia maa man bihi m-bala maa abba, abba alahichi ni yɛli Naawuni o bi mali eh, zom Naawuni mali shikuru baɣa salima bihi ayi ŋɔ ni ŋubi. Ka ban ʒiya ŋɔ ka ban mila ban bɔŋɔ ka ʒi bi shɛba ban daa kpi maa n ʒila bana bee bihi ŋɔ maa bela bɛ ko ka chɛnchɛ lala bihi maa a do taba ni duma la Naawuni ni tooi niŋ binshɛɣu din gari lala o ba mi ni Naawuni ni tooi niŋ binshɛɣu din gari lala. Baamunu. Baamunu. Fɔnfuri fɔnfuri fɔnfuri. Kpaami suɣuro binshɛɣu din niŋ chiyaama kum n-tahi li. Domin yɛl shɛli din pahi ti ŋɔ maa, fara n-chɛ ka di niŋ maa ka ti paari ti maa. Domin lima mani n-nyɛ kpɛm ni ŋuna. Tɔ di zuɣu Zaŋ binshɛɣukam n-ti Naawuni, Naawuni ŋun deei ka ba gbali n-wahi a ni yɛn kpahi shɛm. Di zuɣu n ni chaŋ Naawuni gaafara, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ nti n lihi nya nya garanduuti maa, Naawuni din niŋ ka tari ka bɛ di di kpe n nuu ni. Naawuni gaafara ŋɔ ni zaa yɛtɔɣ bihi n-di nyɛ li. Di zuɣu n ku kpahi suɣiro ni niŋ ni chaŋ ti nya nya Naawuni bi deer o dabili vi. Di zuɣu chɛ maa daa mili yili maa, ka n gba lee kpe nti taɣi nɛma n-chaŋ banki maa ni ti nya nya m pa shɛli Naawuni bi dihir o dabili vi. A wumya bɔ? O lahi chaŋ a mili yili maa. N nya zuŋɔ dabisili ŋɔ di ku paai yuŋ kaman goli laasabu m-bɔŋɔ. Yi mi ni ti bi nya irin ŋɔ tuma laasabu tuma. Yi ti bi nya operation niŋ bɛ ka la? Yes sir. To di zuɣu di tu ni n nya biɛla biɛla ti ya ka yi kuli ti da chibo m-paɣi yi nɛma. Di ŋɔ ya bɛ o ka yi ni nyamda. Dama silimiingi yɛli di tam is money. Baŋsim ya yi koma ni n tumdi tuma maa. M bi lan bɔri ni n yɛri so ka o gbubi ma ha kaman paɣa la. Yi dumi duba yi dumi ka di nyamdi ni yi ŋɔ ya bɛ o ka n chɛ nyɛvili ti ya ni ku nyaŋgi maa mini daalahi ka yi zaŋ ku o. Niriba ata maa ka laɣigu ni mini daalahi ka yi zaŋ ku o. Bɛ zuɣu yɛn yɛli ya mi, Nyɛvili dibu ka tuun shɛli n-nyɛ li. Zuɣu kpaŋ ya maa ka yi diri li nini pɔbu ni niriba ka ti nyari ti ni bɔri shɛli. Yi wumya bɛ o? Ok, tɛha n-nyɛ nya ni yɛn bahi ya shɛm ka ti move fast fast. No, boss. A ni yihi laɣ shɛli maa na, laɣiri maa pɔri pam. Lɛbi pahigu maa pali maa zaa. A ni yihi laɣ shɛli maa, di pɔri pam. Di zuɣu man ni bɔri ni ti niŋ shɛm yaa, m bɔri ni ti pirigi laɣiri maa 50-50. A baŋ li, a mi ti di wahala pam. 20,000 ti tum tuun shɛli maa zaa. Di zuɣu man bɔri ni a yihi laɣiri maa ka ti pirigi li 50-50. Di saha ka ti zaa suhu mahi n-do be wula? Boss, mama, a ni ku thousand thousand cedis tuma di saɣa. Boss, nuwa man ni zaŋ ta m mali thousand chaŋ zaŋ ta man lan je nyɛli. Come on! Haya man zaŋli! N wuhi bihi tuma ka bɛ ti baŋ li ka bɔri ni bɛ yɛli ni nyin ka bɛ yɛn zaŋ li ŋɔ bɛn yɛn dila wahala. M bɔri ni n yɛli ya, man baŋsim puuni di ŋmanila kaman chili mua, chili tɔŋ ka a zaŋ chili muu n-tim di puuni. Din saha din yɛn kpalim di ni galisi bee ka laa, to di zuɣu chili muu ka n na yihi tin ya maa. N na bi wuhiya paai. Di zuɣu yini mira ka yi ti buɣisi. Yi wumya bɛ o? Miriya! Ti buɣisi ni di nyɛvili. Mɔri lahi gahili a chɛ a ko a duo ti a kpunkpan duu ka n saa ŋɔ. Ɔi! Ka daa nyin gba n-nyɛ yi ko haali di maa nyɛ laɣiri zuɣu n-niŋ a viɛli fitina haali ka o ti tooi n yi yili ŋɔ ni a ka tooi lahi yili ŋɔ bee o ka o zaŋdi tɛha n-chaŋ ti kpi bee o a gba mɔro buni ka yi be ka a gbaɣim n zuɣu ŋɔ maa ka a ni ku haali n-ti kpa paɣa a shije kpee Naabu zuɣu ka a ka ŋun yɛn wahi a yɛm domin ka ya ŋɔ tiŋgbani ni zuɣu a mini eei danko ka bahi n-dɔɣi ka bua lɛli. Naawuni ni ku chɛ ka m ma yɛn ŋuhi man ka o ŋuhi bahi na ka niŋ danko pahi na. Danko gba ka nyin daa yɛn pali o zuɣu paɣa n-daa paya ka o daa kani ka a kpani. Kuli ka a ti niŋ ninkeesi hali di ba nyɛ laɣiri zuɣu ka nyin bi lan taɣi o. Ɔi! Amaa insha Allahu ma a yɛn bi kani shɛli ma ni kani ŋɔ maa, man bee n-niŋ a yɛltɔɣa waɣila. Mani yɛn zaŋ a bihi maa naɣ zuɣu n-kuli. M biɛli, dim suɣilo, a nya kana ka m bili zaya shɛm? Naawuni zuɣu man birimi zaa ha tibila mi ni yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu m biɛli, a ni kpɛna kpɛri shɛm maa, di niŋ man gba nyaɣisim pam. Yɛlimaŋli, m biɛli, a bi bɔhi yɛtɔɣa maa. Tɔ amaa a ni ku wum li shɛm maa, yɛlimaŋli n regret ya pam, silimiinsi yɛli ni regret, n yolila tim. Di zuɣu yaa m beli ni niŋ shɛm maa, din daa kana shɛm maa, Naawuni zuɣu n daa bi yuri mi ka lala binyɛra ŋɔ maa ti paai ti ma. Man gba yi daa mi ni yɛn niŋla m biɛli ŋɔ Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣa ŋɔ maa ti moli luɣili kam Naawuni zuɣu n di naan ku niŋ bee n daa naan ku niŋ dim suɣilo m biɛli kaman yɛlimaŋli n di suhiri a mi. Nyama, a ni a ni bili ti yɛn piɛli shɛli n-yuli a maŋ ninkuri ka ʒi ma gaɣili yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa. Chɛ a dina kpaai tiŋ di ʒiɛya ka m min a ka bɛ daa dɔɣi doli taba. Hal a ni niŋ ku so ŋɔ maa, o bi yɛri ma yɛtɔɣa ka ʒe n tooni lala. Bɛ pun yɛli pumpɔŋɔ bihi yɛla. Siɣi niŋ siɣiya maa, di pala yi maŋmaŋ kpaligimsi maa, di mali yɛli fuhiri niriba. M pahi n suhuri domin a ni zaŋ bihi ŋɔ yi pun tuma pam. A ni zaŋ bihi ŋɔ yi Naawuni zuɣu yi ŋɔ zaa bɛn gbibi n yu biɛɣu. Dinzuɣu n dee suhi a mi ka chɛ ka a di lee chɛ bihi ayi ŋɔ maa bidibisi ŋɔ maa ti ma ka lee zaŋ bipuɣimbila maa chaŋ. Ka di pala a yi zaŋ bɛ zaa chaŋ yi ŋɔ zaa bɛn gbibimi ni kaman yɛlimaŋli man daa ʒiri din ku m biɛli mini o paɣa. Dinzuɣu m biɛli Naawuni zuɣu di muɣisi ma pam. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa maa muɣisi ma pam. A yi yɛli yɛtɔɣa ka chɛ ka n niŋgbuna niŋ a basaa, m bi lahi mi ni yɛn yɛli shɛm. Tɔ amaa a yi yɛli ni bidibisi ayi maa n chɛri ba ti a bɛ o, naan gbubi ba bɛ o, ka n zaŋ bipuɣimbila maa kuli. Tɔ amaa n nya dibu din di a biɛri ŋɔ maa, a yi gba ti chɛ ka lala dibu maa ka di kpa bihi maa polo, eh? Tɔ Naawuni zuɣu sokam di ni so la nyɛla bɛ pun ti yɛla shɛb yɛla ka di nyini. A wumda bɛ o? Di zuɣu Saida ŋuna nyɛla ŋun ni zaŋ o kuli. Ɛhɛn, yiɣisima, gaafara. Shɛli ŋɔ maa Abdulrazaku m bɔri ni n di yɛn zaŋla yi zaa chaŋ ka yi gba piliya ni m pahi n suɣili a nyɛla a bo n zo yi niŋ ma ni chaŋ ya ka yi mini o ʒiya ka yi beni ka n lee zaŋ yi tuzo paɣa maa zaŋ chaŋ dama ŋun na pɔra n yi ba gba maa shikuru maa na bi naari bee o di ni nyɛ shɛli kam zaa nyin talim na maa wumda n ni ti a laɣiri na a wumdi bee o Naawuni ni bɔri shɛli maa paɣa so din kuhira Naawuni kamani n ʒiya ŋɔ pɔi Naawuni dee ni yu shɛli mali ka o niŋ li maa zuɣu pahi ya suɣilo zaŋ yɛli kam ti Naawuni yi wummi bee o Saida wula a baaji ba yiɣisi kpahi a baaji ka ti ti daŋ walima domi tam chaŋ ya Naawunda Asima. Dan ko kpalim mi n sani ka o zaɣisi o ni ku niŋ bipuɣiŋ ŋɔ amiliya ka bɛ nyi niŋ di duu ka o yi ni she ka o mɔri ŋub gaali sani. Alhaji wula ka a fɔla hali ni zaŋ tia maa zali man ni kpe a bi nyu li eh? N fɔn ka kuma, n nyu ka kuma. Yɛltɔɣa baɣa yɛri shɛli maa, baɣa yɛn ku a kpuɣi. Man n je a mali a hali shɛli paai wula? M mali a zabiri mi. Biɛɣu n-nyɛ a bi nyu tia ka fɔn shɛli ka ka ti bɔli ti ma a vooi ka n ku a, baɣa yɛn ku a ka kpuɣi. Naawuni yɛma Salima, Naawuni zuɣu a nyɛla ninvuɣ biɛɣu, ninvuɣ biɛ shini n-nyɛ a. Naawuni zuɣu a kɔbili ni, a kɔbili ni ka m biɛli min o paɣ ŋɔ chaŋ ti kpi kpi shɛli bɛ ni kpi ŋɔ. Ka ti yɛli ni ka a tam ma ti. chaŋ ti nyu tii, n-nyu tii ka a kuma, Naawuni zuɣu yuŋ lahi pam bi lahi gbira. Bɔzuɣu Naawuni zuɣu so n-yɛn nya a, so n-nya, so n-yɛn nya a, nyini a ni nya ma a O yɛn nya sonya ka a booni ma sonya, a gba nyɛla bukpaha, bukpahi yoli, bukpahi yoli ŋun ŋun ku o viɛlim ni o paɣa ka ʒiɛm o suŋ o yɛla ni. Salima ŋɔ ka yɛri lala? Nyini ka n yɛra, nyini ka n yɛra, ka n lee ku yɛla lala tɔri a mi. Ka chaŋ, ka chaŋ a lahi fɔri a zuɣu, ŋuni ka, ŋuni ka a ŋmɛra, ŋuni ka a ŋmɛra yi, ŋuni ka a ŋmɛra, a na mi luhi ma mi. Salima mali! Nyini, nyini, wula, a duri maa nyaŋya pam. Hey! Naawuni zuɣu, nyama, nyini a kuli kpe. O kuma, uuii, famiya, famiya, wai. Alaʒi bin falima ŋɔ zuɣu ka a yɛn ku ma ni a ʒiya a ʒi salima. Ni wuhiya yi a mini bihi maa zaa ni wuhiya ka yi baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo duna be o nyaaŋa. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a bi ŋmɛri nira, a bi daar o. N yɛn wuhi ya mi ka yi baŋ binshɛɣu din chɛ ka ŋahili maa ka di beni maa. N tɛha ka mani ka n fiila bee ka n tuma ka yi niŋ ma maa. To alaʒini, kamani ni yɛli a maa, n tuzoro maa ni daa chaŋ so kuyili maa, o dapali m-bala. Biɛla ata n-daa nyɛ ba ka o daa kani maa. So ka n chani nti kpaɣi ba na ka o ba kuli yɛli ni m pahi n suɣilo. N yɛla ŋ-ŋɔ ni n dim suɣilo chɛ ba ni o yu ba ka yi sani ka bɛ shee ka n ʒi ba na din ti ku be biɛli suŋ ni ŋ-ŋɔ ka bɛ yɛn bɛ niŋ fitisili. Di zuɣu nimaani ka o yɛli n shee ka n chɛ bihi maa ka n yɛn ku o ningbuɣu yaɣiya nimaani ka o ku hali ti ni bom bala ka n chɛ ka m bɔri m baŋ so kaman wula siɣili zuɣu bɔ nyɛ zab piɛla dan ko ni daa mali li maa ka nyin ka a zaŋ du m-bɔŋɔ ba lee niŋ ŋun kali mɛ n ni chɛ ka a baŋ ni paɣa n-nyɛ ma n mi ni tooi niŋ a binshɛɣu kam ka o niŋ nambɔɣu hali nti gbali ma tiŋa ni n chɛri biɛhi ayi maa tooi n zuɣu ka n ʒi Saida n kana Saida maa kuli yaai la ʒi ŋuna daadam ŋun m-bɔŋɔ ma ŋun mi bela shikuru n zuɣu daadam daa Saida m-bɔŋɔ ka ti zo paɣa m-bala paɣa n-lan bala bɛ tooi niŋ aure bira Jɛnjɛm ni yɛlli la bee ma yɛlli a yi di zuɣu ka n ʒi o na maa. To, di viɛla. N ni bɔri ni n zaŋ lahibali shɛli ti Saida. Saida, dim suɣulo. Di ti ʒini di lahi shɛli n yɛli ni a ba lan kani bee a ma lan kani. Ku zaŋ ma lɛb a ba. A wumya bee o? Ma mi ni a ni kpɛna yili ŋɔ maa, Naawuni gafara. Binshɛɣu kam ka a yi bɔra ni niŋ li ti a. M bia n-ku nya a gba a yi to a ʒiya mi n-ti a ka so niŋ n yɛli, ka so niŋ ya ŋɔ zaa di o shɛhira viɛlli. Di zuɣu nyɛ ŋuna a ma duɣiri n-ku bala ku zaŋ o lebi a ma bee bol o a piriba, a wumya bee o daa n-damda nyɛ mi zaŋ o lebi a tuzopaɣa. Zaŋ o lebi a tuzopaɣa. Ka kpaŋ a maŋ pam ka shaawara be a mini o sunsuuni. O ni bɔri binshɛɣu kam a sani, nyin kpaŋm a maŋa ka a niŋ li ti o. Zaŋm o lebi a tuzopaɣa ka dama ni ku dɔɣi bihi ka yɛn lihiri ba shɛm. A gba a yi Saida ka a gba zaŋ o lebi a tuzo maa, di ti chɛ ka so tuɣili a, a wumya bee o? A wumya bee o? Paɣasarili Desta. Naa, Dabisi o daadam da beni. Ɛɛ o beni. Ka bia ŋɔ ka n daa nya o mini alahichi ka bɛ be baa la ni la. Ka a ti kana ti bi bɔhi alahichi yɛla ka bɔhirila alahichi bia yɛla. Ah! Ka bia ŋɔ n-daa nyɛ m mini alahichi la bindirigu dibu shee. Ka o lee bela yili ŋɔ bee o ku kamina? Ka chɛ ti lan chuɣu maa di farigu maa, a bahi di galisiya pam, a bahi di kɔŋko biili ŋɔ. Oo, wɔɣirimiya n-taai. Abba, n naba kpaɣi napɔna shɛm ka n kana yiŋa m-bi paai yi ku kana ni a ni wuhi ma n so yiya. Ni mini ninkuri ŋuni hali mani bee m ba. Ah, n gba mini yi kanna a ba maa zuɣu, ni yi paagi a ba maŋmaŋa, yaa ni a mini ninkuri so be o. Ti taɣi n fiila yɛtɔɣa maa di biɛri pam. Fatima, a mi lahabali shɛli din beni maa? Pumpɔŋɔ ŋɔ ti yɛtɔɣa maa zaa di palim maa. Lifi maa, pumpɔŋɔ binshɛɣu kam di naaya. To ma ti mi daa malila saawara kaman ti naami lifi kam ka naan yi polo du taba. To pumpɔŋɔ mi bɔri ni n-nyɛ o mali ka bɛ lee kana zaŋ chaŋ bakɔi din kanna ka bɛ na ti puhi. Amaa ti yɛn niŋ a mi maa shee mi yɛn ni ti ni yɛn kana lifi shee ti pun kaami zali. To lala ka m mali shee ni ti. Chɛli ka n na bɔhi a yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa bɔ? Di ŋɔ n-lee be yi ŋɔ gunyaaŋa kɔrila. Oo! A nya lala bipuɣimbila maa n-talahi mi talahi m-bala. Man ka bɛ ku duɣi ka duɣ o. Ah! Ka wula m-bala? Ka wula? Eh? Ka shɛli. Shii bee? Ai! Ni yɛli shɛm maa bi yira shɛli. Ŋuni n-lala bipuɣimbila ŋɔ ba n-tuzo paɣa ŋɔ ba. Ŋuni n-ku pa m ma zuɣu, bɛ ni ku dɔɣi ma, o ba ka bɛ dɔɣi. To, ka daa niŋ ka o ba maa daa kani n-ŋahibu maa ka o daa kani di bi neei biɛɣu kam ŋɔ gba kani pa. To di ni nyɛ m ma chaŋ ti zaŋ o na maa ni o lee kana ka ti niŋ o biɛri. Dinzuɣu. Oi! Dabiɛm gbaai. Wula dabiɛm? A ni lala bia maa ŋun yi kuli chana, malaika m-mɔɔ ti doli o na. Bia maa o kɔrili ni ka o ba mini o ma kpi. Dinzuɣu yili ŋɔ nima yi zuɣu yaara. O ni ʒiri zuɣu shɛli maa, o kuli kpe yili ni. Yili maa bɛ kuli kpirimi mati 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 ka ti kahi saha nyɔhili. Ka a ti yɛn ni bela yili ŋɔ maa, ka di niŋ ma lahiʒibisi. Fatima, Amaa ka ti yi ŋɔ, m bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli, amaa daadama n-kpuɣi li lala n-tiri bɛ maŋmaŋa. Ŋun bɔŋɔ, bia maa, o na bi saɣi lala yɛtɔɣili. Ŋumbɔŋɔ na n-ku tooi tum bɛ ni yɛli shɛm maa. Zaŋla yɛlli kam yaa n-yi mali ti tamda ni n-niŋda. O ku tooi niŋ lala. O ŋmahim ni ku ba. Zuŋɔ Naawuni, yima Fatima, yi mali o yɛtɔɣa maa yɛla ni ŋun zuɣu ku tooi kum o bahi ŋun maa. Naawuni ni zali ba shɛm. Ka ni ku yɛri ya maa, Naawuni zuɣu o tuma zuɣu. Yi nya di a ba kalinsi ŋɔ maa, n yɛrila m biɛli, a ma kalinsi ŋɔ maa, Naawuni zuɣu di zaa daa yila di m paɣ ŋɔ maa. A ʒiya, to di zuɣu yaa yi nya di o ni be biɛri shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu bi paɣ yuli m-bala o kɔbili ni, ka a bara a ba mini a ma zaa chaŋ ti kpi yoli ŋɔ. To di zuɣu yi nya di ni zaŋ ya kana pu tuma ŋɔ maa ni maa, ka shɛli m mi ni shikuru bihi n-nyɛ ya zuɣu lu asibiri. Yi gbaari a bee o asibiri dali mini alahiri n yɛn zaŋdi ya mi ka ti chani puu ni. Puu maa ka n ku o. Min ŋuna pukpari n-nyɛ ma, din ka n ku niŋ arizichi maa, to di zuɣu ka n zaŋ li tabili ma. Ehe, to chamiya. Ka ŋɔ ban bala ka yi polo wundabili n-ti leei kana ti to ŋɔ doo ŋɔ maa Razako chɛ ka n nya n-nya. Ka zoma ŋun biɛɣu O zo m-barigi. O guui kpe mɔɣu maa ni. Shit! God damn it! Di tu ni nira yɛn kpimi ka kpila kpiri suŋ kamani yi ni kpi shɛm ŋɔ maa. Naawuni yuya pam ka chɛ doro yɛn gbahi ya n-nahim ya. Naawuni zuɣu yaa niŋ hallaka. Di zuɣu puhiya maa ni chaɣi nyɛvuya chaŋ chiya maa nini pɔbbu n niriba ŋɔ. Di gbana a ʒiɛriya ni di niŋ ni tin kuɣili ŋɔ ni o mi bi puu maa ni. Bɛ o? Okay. Zimbo, bani n-doya maa? A ʒiya lee nya nya. Ah, Zimbo, ka yiŋɔ maa baani m mi ban bi niriba ata. Ya, a ʒiya, yino maa n ti sɔŋ o la kukoli ka o zaŋ li va tiŋa. Kukoli maa mi ni ŋme o luɣ shɛli polo maa, naa zuɣu nyɛvili ku tooi ti o nti yoli. To chama, eh, Zimbo, ala ka n taai maa. A ʒiya, miliɔn dibaanu ka ti maa. Eh, Zimbo, a ni tum tuun shɛli maa, di paligi n suhu pam. Di zuɣu yɛn kulila yiŋa. A ni nyin paai maa yaa, di yɛn pahila miliɔn dibaanu pahi, ka di niŋ miliɔn pinaanu. A wumya boo? A ni nyin paai mana yiŋa. Ti chama. Hey, zama. Zama ya zaŋ guuri na mɔri maa ni maa. Sɔmiya, sɔmiya. A kpaŋ a maŋ o ni pahi a yɔri ka yaɣa zaŋ loori maa. Loori maa zaɣ taxi maa so ti chamiya. Ok garima Saida. Amaa yi kpɛna. Ka ti nya bɛ ni yɛli wɛɛsi ni bɛ gbaai la yiɣisi ka bɛ ku armed robbers maa ban ku niriba maa. Di ti nyɛla bɛ ni yino m-bala yɔ. Di ti chɛ ka polinsi kana ti gbahi Ka ŋɔ ka nyɛ nti toli ni m-bala ka a ku chaɣ ti kuli kuli. Man yɛli, Lala ka a ku mali naŋgbankpeeni bɔri yɛli ti ti maa. Aha. La zama zama ka nyɛla Bi so ŋun be yili ŋɔ ni, lala bia maa Naawuni zuɣu ka man yɛn yɛra, eh, di ni o ku kpe yili ni niriba kuli kpirimi. Niriba kuli kpirimi kpabi taba ka ŋmahi la. Yɛma Fatima, yim yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa yɛli, di wula ka daadam ka ninsal nuu ʒiri n-nyɛli a yi tuma ni yɛtɔɣa ŋɔ a yɛn toli li Naawuni zuɣu a bukaata bi yɛn mali ʒiri. Dama man yɛra. A yim bi yaani a Naawuni zuɣu ʒiri ka di ŋɔri na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajiya, Naawuni zuɣu ti na bi niŋ bɛ. Abiba! Na n put Naawuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ti na bi niŋ bɛ. Oi! Naawuni. Alaji! Niŋ bɛ shɛba. Ajiya, Ajiya, Ajiya. Niŋda kpiya n bi baŋ o chaɣiri maa o bi yina. Ŋuna ti ku paɣila Naawuni ka ti suhu maagi o zuɣu ku paai bakɔi dibaayi m-paɣi kom buri o noli balli saɣim pɔri. Amaa zuɣu ni chɛ ka di bariya niŋ bindirigu saɣim maa di be ŋ-ŋɔ ka o ku di li ka ti suhu maagi. Daa ni kpɛna yili ŋɔ n-kuya nimbu yu amaa ka ni chira ata. Amaa ni daa kana nti nya paɣa kpɛm maa o doro maa ni daa be gbɛri shɛli maa, man daa bi tahi nuu m-pahi daba ata bee o ni neei biɛɣu. Saida, alaafee? Eh, alaafee. Ka shɛli m-pahi ka ni bɔra. Saida, a na kamina paala a paɣa gballi. Zuŋɔ bakɔi dibaayi m-bala ti bi gbihi kom di bi garila o noli ni bɛ ti yɛn ni saɣi bɔrili. Amaa zuŋɔ ŋuna alhamdulillah bɛ ni chaɣi bariya niŋ saɣim maa ka o di li ka gari kpi saɣim ka kpe duu ŋɔ di zuɣu bɛ duu. Chairman, bia ŋɔ maa o ni lee kana yili ŋɔ maa o yɛn puhi ti mi ka chaŋ o chandi bee o yɛn kpanila yili ŋɔ? O paɣa yiŋ m-bɔŋɔ. Di zuɣu o karim na tɔ ka o yi kamina ka yɛn garimi ka chɛ o ku tooi be ŋɔ ka yɛn taali o paɣa yiŋ kuli bɔŋɔ. Chairman, a nya bia ŋɔ maa ŋun dee ni yɛn kpanila a yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni man nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kahigi kahi nɛma n-yi ka chɛ bia ŋɔ ku tooi yɛn be yili ŋɔ kaman bɛ dundɔŋ ŋɔ puuni ka chɛ bia maa ti niŋ wum o yɛla ka di waɣa pam ka zuŋɔ ka ti wum o yɛla. Ti wum o yɛla ka di yuui zuɣu o yɛn be yili ŋɔ ma ni kahi ŋmanguri ayi ka chɛ n gba malila yiŋa ka ti be yili ŋɔ maa. N wum o yɛla kaman wula? Bia maa ŋun dee nti ku kpe yili kam ni niriba n-kpira. Mi ku tooi yɛn be yiŋa ka yi kpi nti paai ma. A! M bia Achaasa, a yi kuli yɛn kuli a nyin kuli ma. Dama a ku tooi ka a ti wurim ti yili ŋɔ bahi. A nya bi so a ni yɛri maa, ti ku tooi kar o yili ŋɔ. Ti min o zaa ya paɣa yili m-bɔŋɔ ka ti zaa beni maa. Di zuɣu a ni kuli ma, lala ka yi ku niŋdi wurindi daŋ maa. Oi, Ajasa, a yi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ti taɣi lahi yi a noli ni, ka musulimi nyɛ a luɣa. Ti ni yuli ŋɔ ti ni na ʒi n-gum li. Hal ti ni kuli ti paai ti ni paai taai shɛŋa, ti ni na ʒi n-nya lala yɛlli. Bia be fu ŋɔ ka o ku chani ka ʒi yɛl shɛŋa kali ŋɔ. Nir ku ka a ti kpe yili ni ka di zuɣu yiɣisi o nyɛvili. Ti ni ʒi n-gum li. Saida, nyini m-bala? Ɛɛh, m paɣa mani. Saida, n wum a yɛtɔɣa ka di niŋ ma muɣisigu pam ka n ti man nya a zuŋɔ maa. M mi ni nya a zuŋɔ ŋɔ, m pala ŋun ni lan yiɣisi. M mi nyɛla ŋun ni yiɣisi. N naan yiɣisi n-tuhi pam n-faai bahi, to zuŋɔ ni ni pala ŋun ni lan yiɣisi maa. Di yi shiri nyɛla a tuma m-bala, nyin gbibi li ka ti nya din ti yɛn bahindi a shɛm. Di mi yi pa a tuma, di zaa be Naawuni sani, to amaa man mi ni ka a tuma n-nyɛ li. M paɣa wula m-bala? M paɣa di niŋdi lala. Di niŋdi lala. Wayo! M paɣa di niŋdi lala. M paɣa m paɣa man diɛ diɛma lala. O paɣa yiŋ m-bɔŋɔ ŋɔ maa, ti di kali tɔɣa ti tin yɛn niŋ. Di kuli lahi yɛlila yɛtɔɣa ka so wum. Di mi ka a lahi bo din dee nyɛla chɛndi ka a yi bɔra. Ka a chaŋ. A soli. Bɛ pun yɛl a yɛla. Zuŋɔ ŋuna a zuɣu biɛtali shiri paliya. Bɛ pun yɛl a yɛla ka a ti pun kpɛna na bi ʒini, ka paɣikpɛma ŋɔ pun leei ŋun kani. Zuŋɔ zaa hal ka wuntaŋ ŋɔ tuli ti mini o m-bala, paɣikpɛma ŋɔ yi bi yɛra zuŋɔ ka o yɛli, o yi bi dira zuŋɔ ka o di n-ku ti lari, ka di bi chaŋ shɛli ka a pun kpɛna ka paɣikpɛma ŋɔ ti leeri bini ŋun kani. To amaa yɛn yɛlimi Saida, a ku bi tali be ka wula ka ti ni yuli ŋɔ, a ni kuli kpɛna shɛm ni a pipa baaji maa kuli kpuɣim a bini la labisi. A, M be chaamani, a yɛltɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli, a yi niŋ li ka a kpaŋsi li, dama m ni ʒiya ŋɔ Saida ŋun dee bi yi yili ŋɔ ni yɛli ŋɔ ni kahim nɛma. Chairman bia, yɛla so n-puya pun lomi doya, dinzuɣu yaa. Man mi pun zuɣu shɛli maa, yɛ dini n-niŋ maa? Di zuɣu ni kpe nti kpuɣi n nɛma yaa, n lee kuli n yiŋa di so. O nyɛ bi nya ti, ka wula ka ti gbaai? A ka yi niŋ shɛm ka ŋun shɛli n-kuhiri ku zuɣu chuɣu kpuɣi baaji. Ti ni mini o ni tooi kpe yili ŋɔ gba, kpuɣim o baaji maa maa ni. Ti ni mi soya ku tooi kpe yili ŋɔ, ku kari maa nɛma. A yi zaŋ ti o maa. A mi ka n lan pa so dunia nyɛla a kɔŋko n-kpalim ma, ka bɛ yɛli ka a gba ka ti maa ka ma ni chani ti bela m sani. A mi pumpɔŋɔ so bi lan gbubi so bini. A karima ŋun zali ka yɛn chani ti be dim suɣulo. Dama m ba bi lan kani, m ma gba lan kani. Di nyɛla n tuma shɛnyɛndima la Naawuni nyɛ yim ma zaa ka shikoma zaa nya, ka naɣila n tuma shili nyɛ li. Ai, nyama Saida, a yɛltɔɣa ŋɔ yaa din ku tooi yaha, a mi nyɛ so yɛn ni ŋubi ka yɛn ni ŋubiya ka o saɣi. Di zuɣu so yɛn ŋun pun balindi mi ŋubiri o taba. A ni yɛli shɛm ŋɔ yaa, a yi naɣ yɛn deei yili ŋɔ, a mi na a bɔri ni zaŋ a leeg o paɣa ka chɛ ma mi so yɛn ku tooi tɛli. Di zuɣu yiɣisima, chama ka di yɛli ka a ʒi ŋɔ, n na ka n yi tooi yiɣisima. Pam zaa ka saha ka o tum tuma a lihi na di n daa sa chaɣ o bee ti pun la o sa poli ti niŋ ko nyaŋ ti o bi ŋmani fɔn bia. Ai ma nyin ŋun o sa ku tum nyaŋ ti ni sa kpaŋ ti maŋ zuɣu nyin ŋun o sa ku tum mi nyaŋ. Ah ni sa lihiri o sani maa sa tahili ka n sa zɔr o vi. Ka n jɛli ti gari ka o vuhi nyaɣi gbaag o, di zuɣu di polo n-tooi kɔŋ nyaŋ a, ka yi la wula? A ni tiri ŋahim. Naa! N ni tɛhi m ma maa ʒi saa maa, ti ku yi o yɛtɔɣa maa, ti paana ka saa gba lee doya na. Nachimbihi, ka saa ka n ʒina. Yɛtɔɣa karili ka n ʒina din gari saa yɛtɔɣa. Eeh ŋaaba, ka yi yiŋɔ ka nachimbila bela Abdirazaku? Iin, ti yiŋɔ, hali ti yiŋa ka o be. Oi, m ma bia nti niŋ bala yɔ, ka saha ka o tum tuma. A shiri o ma ku bela gbema fa. Ehe, n sa pun yɛla wula? Hii, nachimbihi, oi, buɣim kpulli ka yi deei niŋ yi dundɔŋ maa ni ka mini daadam maa. Yi bi mi ninvuɣ so ŋun bala bee? Hum, tɔ, di chɛ biɛlifu, di chɛ biɛlifu ŋ-ŋɔ, yi ni baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ lala nachimbil so yi ni deei, yi ni ni nyɛ niriba ka deeg o n-zaŋ niŋ yi dundɔŋ maa ni, o pala nambɔzɔra, o pa nambɔzɔra. Din ʒe ŋɔ gari yili kam, nyɛvili yɛn yimi. Man ni yɛli ŋɔ yaa, n daŋmi yɛli ya, m bi bɔri ni n ti wum yɛtɔɣ shɛli bee m bi bɔri ni di ti niŋ ya saanli, di zuɣu ka man yɛri ya ŋɔ. Oi m ma, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli o ni ku kana ya ŋɔ, ti ni ku zaŋ o na, o duŋ o goli m-bala yili ŋɔ. Hal ti ni yili ŋɔ so zuɣu bi yaai, ka a ni ti kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di niŋ a ti ni lahiʒibu. A mi a ni ku yɛli ka ti fo. M ma, ti ni ŋuna musulimi n-nyɛ ti. Kamani di lihi ni piri namda shɛŋa ŋɔ puuni ka ti chaŋ kuna ti ʒɛya maa, ti ŋuna binshɛɣu binshɛɣu na ʒi n-niŋ ti, o ni ku kuna ti ni biɛhigu tila tooni pahi gba. Ka a ti yɛn kana ti yɛn a ŋɔ ka munaafichi yɛltɔɣa n-ku bɔŋɔ. Ka ŋun lee beni ka a ti kana ti voori nyɛhigiri la? Wai, Mugalu, Ismi, Alhaji Fitani, ŋɔ yin ku taba m-bala yiŋ maa. Laɣiri lan maa, ŋun ni ku yɛn yi soli na nti kpe duu, hal n na bi nyu kom gba, ka lɛbi buni ŋun kani. Razaku. Na. Goyi. A'a. Kama kin yi wani ma ta kpa goma shɛm maa. Na yi san su o. Wai yi chɛ ti nyɛ kama kama maa ni niŋ shɛm. Ka kabakaba yɛtɔɣa m-be ti a nɛma la be duu, kpaŋmaŋ ka a kpe ti kpuɣiri yina, ka n nya a yɛtɔɣ shɛli. Niŋmi yomyom a ni ti kana shɛm ŋɔ maa, kaman ka diɛma kabakaba yɛma ŋubibu laasabu n-nyɛ li. Kul kpɛm ti kpuɣila a nɛma yina ka ti ni nya. Oh, Bugalu, Naawuni ma mi ŋɔ yin kpɛli maa, ma mi di de wa gabiya ba ti kuli man yɛn ni ka ti zaŋ tima n tum tuma maa. Ki ti ka ti yɛri ma ŋɔ. Ka gabiya yɛtɔɣa n-nyɛ ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, kpe ti kpahi a nɛma na ti pɔbi ni neebu kaman ni ku pɔbi n nina ŋɔ shɛm n ti yɛli ka a zaŋ na. Tɔ buyi ka ti ti a ni a kpahi a nɛma n-yina. Zana. Chɛ ka n nya li ka o ŋɔ ka ti damba yaaya m-ban daa chɛ ka ti zaŋ ti o la. Ŋɔ a ni daa kana Arabi ʒili na dini a yɛn chaŋ mi ka chɛ dini? A ni daa ku ʒi jinjama ayi shɛli na ni a liiga dibayi ni a ni ku ye shɛli ŋɔ zaŋ chaŋ ŋɔ maa ti yili ŋɔ ka a nya. Oi Naawuni, a ni ku gari luɣ shɛli wahala n-nyɛ li. Di mi zaa nyɛla m ma mini m baaba ni kani ŋɔ daani ka n diri wahala shɛli n ni diri ŋɔ. Oi Naawuni yaa yɛn kpe. Oi Oi Naawuni ŋuna yɛn faai ma bahi. Sokam fɔli n-vuri, ka ŋmani o mi n-vuri. Fɔɣu Dagbani bia daa yɛli, o ma vɔɣu sampali o ŋmani. O ba bari noli ka yuri kpiri, ka bunsi nyɛ yɛi yɛi yɛi. O ma ba ŋun o ʒili o naba zuɣu. N-doli ma ka be yoma ya, nti deegi damata. N-zaŋ ma o zuɣu. Makansi jaka ti diri wahala Wakansi chaka toya tuma karatuma Mabi Nuna kati gamba kiri shamuanya Ana da beni Mumbanda gwalari oye Amaikani mandula waniya Maria Asubiala brahana bubi mamaya Maun piabu dan pelugu mayo Ya dunia nam Tisuma tuati tima Tisuma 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 Aduanti Kache ti banna Suya bani bello Timani dadera Banda nyuyu Mama ni dadera Banda nyuyu Okan sinte kamamban Sundela yuyu te benne Andunya Sundela yuyu te benne Wajaba Ajaba Isuma Aduante Ajibeto Isuma With a nice honey, my friend. One on the back and one on the front. Shaking it up, shaking it up. We do things, throw our hands up, all kind of drinks. I pull up on dubs, hop up out the whip, and I'm into the Sister Tre. Sister Dimso ni to shi ne. Ai bora. Okay, thanks. Sister. I mean, ntia abe mi ninvuɣu so ŋun nyɛ ma mani nyɛ minista ka mi a yuli Yuli Saida. A ni ʒiya shɛm maa, m mi ni yɛtɔɣ shɛli m-muɣis a ka a ʒiya maa bee ka lala? To yɛlimaŋli, ɛɛh, man ni garita ka nya, you see, um, I mean, okay, let me just go straight to the point. Um, ma n yoli yila United States of America. Amaa, ɛɛh, a mi luɣ shɛli polo ku tooi be ka yiŋa. To di zuɣu man ni labina yiŋ ŋɔ maa, n labimina ariziki shɛli ni chaŋ ti bo n-zaŋ kuna maa, man labimina ni n ti ʒini yiŋ. To nir mi ku tooi yɛn ʒini tiŋ ni bee n-ʒini a ya bee m-be ka ni be shɛm ŋɔ maa ka ka paɣ suŋ ka a ni bɔŋɔ. To dini n-nyɛ ni zaŋ loori maa garita ka nya n ʒiya Naawuni zuɣu ka di vuui ma m bi yurimi. Domin ni liha maa, anabi di ŋmanila kaman nyini ka bɛ nya ka nam ma. Kɔsi nyari paɣiba na bi nya a ti tabo. Di zuɣu ka n di m bɔri ni ya nyin dee naan saɣi ti ma. Naawuni gafara, sista, a di nyɛla ninsal so n yɛn niŋ amiliya. Nachimba dimso a niŋdi ma wula? A yɛri ma ka n yɛla n so ka a lan biiri ma eh? Dama ni ʒiɛɣu n lan ka so eh? M ba lan kani, m ma lan kani, n ya paɣa gba lan kani, ka n kana ti ʒiya n guhiri n saha ka a kana ti biiri n zuɣu paara n je. Saida, Saida, ban suhuri di kuhira, di kuhira, a wumya bɛ o? Domi a ni nyɛ m mani ŋun ʒiya ŋɔ maa, din ka m pun yɛla maa, na kaman Naawuni ni timdi o daanabawa o daaliumma sani shɛm, lala ka Naawuni tim ma n-gbahi niŋ. Dinzuɣu man ni lihi a maa, m mi ni kaman yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, a ba ni a ma lan kani maa, dini n-nyɛ a problem maa. You know what I'm saying? A nyɛla a bo? Dini n-nyɛ a problem maa, you know? So n nyɛla ninsal so Naawuni gaafara nyin dee yi saɣi ti ma, n kul yɛn mimi ni kaman a ba kani a ma kani maa ka Naawuni maa ka o gbibi ti zaa. Saida, saɣitima, saɣitima ka nyɛ lahiʒibisi. O naɣ zuɣu dakolim doro n-nyɛ li. Eh? Nabi di ku tumi ni o ku n-kpi bɔɣili m-pi dakoli o zuɣu tariga n-lab o kuɣa hal ka o ti kpi. Ah! Chale, eh, nyama. Ok, ma ni send ya di clip maa na ki nya. Right? Yeah. Eh, ni send ya clip maa. Bia maa Naawuni zuɣu nyama, eh, Jennifer Lopez bi kana ni ŋuna. O yuli Saida, yes, o yuli m-bala, o yuli Saida. Nyama girl maa, she's so, I mean, a la caring, beautiful, humble, I mean, you see, oh, above all, eh, she's an angel. Hey, you woman, what the hell are you doing in my house? Eh? Ma, what are you? How could you just bump into my house without knocking? What are you? Sɔŋ maa suhu tiŋa ni wahi binshɛɣu zuɣu ni kpɛna ka bi pahi. N ʒini mi. Nachimbila, alaafee ka n kpɛna maa. A biɛri suŋ ka n bɔra, zuɣu ka n kpɛna duu ŋɔ ni shɛm. N bɔri ni m bɔh a, bi so a ni niŋ amiliya n-niŋ a dundɔŋ ŋɔ ni maa, a mi o? N mi o. Wula ka a mi o? M mi o mi ka o nyɛla bi suŋ, bi maŋli, dini n-chɛ ka m bo o niŋ amiliya. A mi o ka o nyɛla bi suŋ ti maŋli so ka a bo a kpaŋ a maŋa. To amaa yɛli yini a ni niŋ amiliya shɛli ŋɔ maa, to a mi nyɛvuli di yim maa. Kaman wula, malaika mautu n-nyɛ o. I don't need, I don't want this nonsense. I mean, what's that nonsense m-bala maa? Kaman wula, malaika mautu n-nyɛ o. Wula, ni yɛra ka a ʒiya mali a bimbo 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 maa, a nyɛvuli, a nyɛvuli ka a zaŋ diɛmdi maa. A yɛn lala bia maa ŋun bi kpɛri shɛli ka di maha. Hmm? A nya o ba ka a nya o ma ka ŋun sani ka a bo o. To din kɔŋko yɛra la yɛtɔɣa ni lala bia maa ka a paɣa bɔrigu n-nyɛ o yi pa ni a ti yɛn lo a mi n-niŋ a dundɔŋ ni. To n bɔri ni n yɛli lala bia maa yi a yi paai goli, a yi paai goli bɛ yi ti kalindi paɣiba ban yihi m-mani a ʒisali maa. Mamiya ka pumpɔŋɔ wula ka yɛn niŋ? A yi ni pumpɔŋɔ wula ka a yɛn niŋ? A niŋsim ku nyam ka a kar o. A yi kar o ka o zaŋ o yɛla chaŋ, di ŋuna a tiligim maa ni a nyɛvuli. Amaa a bi kar o, a ku yi ni yɛla yɛtɔɣ shɛli nyin dee bi kar o, a yɛn bela din ni. Man mi ni yɛra maa yi, to a mi bi kar o. Lala bini maa di mi bi niŋ. Man pun yɛliya bɛ ti kaani paɣiba ban yihi ma ni. Amaa chani ma. Ka n gbaari wula pupu. Ui! Ni Saida ni be shɛm, o bema biɛri shɛm. Bashir ka ka n chaŋ wula ka paɣa ŋɔ ti yɛn mi lala yɛltɔɣa. Saida nyɛla binzɔrigu. Ui! Ka wula ka n gbaari pupu.